Minute phangā phangā kathāmang khuimilu chi khayākha shina kapok sāna. Khare sāda yarui mangāli Ojā Dominic li hokānlei, yarui saikorana Ojā Dominic wui vang ashee pāngpem serse. No regret, no surrender. Item tarākha khuirāda khaleina, khaopuilaga khuirāda khaleina. Kha atam makhalei vang eina ina hunnakha yaruili ipreiva Shimthalali mungshung chaoranglaga iwui ningli machuk machuklaga poem akha pihaida lei, poem hi khanganāmilu. The title of my poem is To My Fair Lady. You are my star, which never falls. You are my sun, which never sets. You are my oasis, which never dries. You are my Bible, which consoles me always. You are my dream, which come true always. You are my sweet, sweeter than honey. Baby, you are brighter than morning star, and baby, you are fairer than morning dew. Believe me, oh my fair lady, ocean may dry, the sky may fall, my pen may stop writing, and the wind may stop blowing, but my love for you will never die. Oh my fair lady, doubt me not. In the field of romance, I am a terrorist. The more you terrorize me, the more I refuse to give up for you. For I am a die-hard lover boy. Oh my fair lady. Hili point leiko. Even if my body is cut into pieces and thrown into a mighty ocean, all the pieces will assemble and say, "Handsome Dominic, I still love you." Oh my fair lady, come to me. Even if I don't have a penny, I shall buy the stars for you. Chiwui thili, avāva hi strict sāna jin. Ngalānao khamathā akha lei. Chieina ala leishinao akha lei jina. Kha ani samphangsa chi masamphangpaithuki-da. Thākha, amei, na ili samphangra jiakha ngayāshong rālu. Kha na lami akhon sāda rālu. Chieina mayarnaopa hina kharā kajida meow, meow, meow da kharāna. Shanaopa hina shoklaga ani ngayāshong khararchan sā, hak sāngarokla unga. Akhamala meow, meow, meow da rālaga samphanglui, hak sāla thuiya. Third time li, avāva hi tangkhamangda chowkili pamsāna. Chieina meow, meow da rā jin, yu. Hiya lami yo. Kathā jikla akhon langdeoda yangja, yarnaopa hi meow, meow, meow da rāsā jin. Avāvana malung vāthaida lungkui khuilaga thamja kuili tsa, tsukahaina. Kazāna haida yarnaopa chi meow, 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 meow da tsa. Kha vāmei chang, meow, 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 meow. ja, meow, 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 meow jila, iya, iya, kazā ye, da va. Chieina, ara naoshinaopaili, ojāna ngahān chinu. Khaiwui spelling sālu. Chieina naoshinaopai chumachu chulaga, ojā, kaphungwui khai kha, tampawui khai khala da. Ojāva i malung vāda da, putu da hāng chini. Naoshinaopaila thangmeiya. Ai, putulala i thangkhamei putuna. Avā, aja ili putu hoda ina. Ina putu competition li first khuiya da hāng chieina. Miss na ili kharei. Kathāda kharei khala jiakha, na hi putulala, chang, avāvali kapi kashapa mina. Kathāda kapihao ja. Matric pass sākha katonga hi sā teithat, har teithatlaga avāvana celebrate sāhao. Kha putuva hi unglaga, ishāvā, ili sei teithatmilu, har teithatmilu da rāhāng chi. Chieina kathāhao ja. Fail kasāwuili ina topper na. Chieina, sālāk eina introduction hi makhuikāranglaga, iwui aming thāda hunaga, ina short form eina hānghaoga, kashi masālu, thāda semkakhui changva maningkho. Iwui aming hi ara achaina thuida abbreviation eina zatra. KS, KH, HN, KDD. K na kakashunga. S na shangnao. K na kachāng, kachāngnao. H na handsome. Another H na khuilāk eina. N na ngalā kakhuipa. Chili K akha zangda lei, chiva Kukinao. D na Dirty Son. Another D na Dominic. Ina khiwuivang eina hi hānghaokhala jiakha, zimiknao da lei. Chieina i hi zimikla masāngai, chieina Dominic Singh dala phongai eina. Kachiwuivang khala jiakha, Tangkhulnao hi amingla Lucky Son, Dominic Son, Holy Son, Son wui Son mang jihaokida sāpaikha, shimthar ini nao mayara pharākha, Dirty Son hohaosa da. Chithākha ini khayālakha, thāsai chilala, nathumna mamnungailala manakhami vang ningshilāk haira. Kala, sipainao alungva chila kazang e, warning chang mamilu, thāda message nao akha convey sālaga thao. Ara kachāng hili picnic vāra jihaoda, achāla matheima, Narendra Modi na India wui eina jihaovākha Tangkhulnao jihaovāra. Chieina wo. Chieina athumli American la zang, Spanish la zang, katonga zang, kachāngli vā. Vā chieina Tangkhulnaova hi, Tangkhulnao hi semtheilāka mo. Ara chacha semhaoda. Khutakli mayangnaobing tarākha pung sātheilaga, eto Nagaland ase to percentage dibi na. Kazingramlila percentage pokha ithum kathāda okthuiura. Kajiya Nagalim, kajiya kachānglila, tampaklila, ilila puihaokida, Tangkhulnao kachānglila percentage poshapkahai kapai maningda. Chiwui vang iwui kathānabingli apāng akha shi kaphei mihaosa. Ojā Pamila pamda lei, Ojā Yashwant pamda lei, Miss Indira Gandhi, or Hema Malini, ala pa, Okhonsabila pamda khaleina, ila atam kasāng makhuiga, chieina ngalānao, ngalā makhuiranglaga, ngalānaobingli ina tui akha hāngchinga chiya, if you are okay, I'm okay. Kha aranglā khuihaoda ipreiva ili yushira. Shimthar, if you are okay, I'm okay. Only at the night time. Shi, kala chimang khami maningla ithumli, apong ngatei ngateida nana ithumli talent hi khamiwui vang, Varivara ningshida ngaso chikatda lei. Arui atam pung hili, Varivara ithum Tangkhulli leida khalei rālung hili, Varivara talent kachichāwui talent shichinlaga aja, Varivara program hili participate sāmikida khalei contestant bing saikoralila, Varivara nawui pāngli horsangda lei. Athumwui phāmeikap kaji talent chi khuishoklaga athum sāshap khavai, Varivara nana pangshap sangmilu. Kala yangmikida khalei judges bing saikoralila, Varivarawui manglā china thanmilu. Kala langmeida aja ithum program li sharuk khuikida khaleibing saikoralila, Varivarawui sokhami alungli program hi singkhangasakmida, aja ithum rāzangda khaleibing saikorala, Varivara ithum ringphāngarumda sokhami samphangda hanphunga atam pung masāngasakmilu. Ithumna sākida khalei, ithumna kasā sākapapa saikora hi Varivara nawui ming tekmatei khavai ngasāngasaklu da saikora hi vang ithumli ngatangkhami Proho Jishu Khristawui mingli seihā sāda kapona. Amen. Union Baptist Church wui Associate Pastor sāmida khalei amei Lutherli ringphā kachungkha phongshokda lei, sokhami seihā pomi kahai chiwui vang. Well, actually, the first Tangkhul Jokes Competition hi organize sāmida khalei Naga Opera wui vang katongana akshida pāng phemiserlu. Sound system singmida khalei amei Asawui company wui vangla pāng phemiserlu. Chieina ngasoda hili video coverage khuimida khalei cameraman bing vangla akashida katongana pāng pānglai kaphemiserlu. Ningshilākhaire. Everyone is special. Kala Varivarana mi katongali special gift mihailei kaji hi theiserlei. Kha mikumo ithumwui theithangkhamei khavātwui vang eina ili khi gift mihaida leikhala kaji ithum matheikharar langvāya. Chikathāwui vangna Naga Opera na hikathā platform hi haimida khalei hi. Hili rāokchida khalei ithumbingli mihai gift chi, chiwui, chi theikhui khavai vang kala chi yaruila phongshok khavai vang, kala Varivarawui mingla tekmatei khavai vang da hithāda competition hiwui hithāda platform hi khamina. Ningshishiyaya. Ajali competition hili mi shini rāzangda lei. Tangkhulnaova stand up comedian sāra jiakhava ngacheeya. Kala competition hi jiakha ngacheemeili shida. Hili iwui yāshong tongda khalei hi, there are seven contestants overall, athum saikorawui courageous sālāk kahai chiwui vang akshi pāng phemisersa. Well, mahaophok chāranglakha, khangachā eina opening ceremony li special appearance kaji hi actor bing, actress bing or celebrities bingli horai. Ithumwui ngachaila rāda leiya. Achon Hangshangpi, Waiting Flower dala theinushi jaide. Chieina amei Yarsongam, a hi atam akhali tui hāngphāphā naida, iwui khamor eina thira kajiva china. Aruihon matui hi mamatuila mayi sangda khaleina. Ani khanina tui hi mamatuiluisa, ara action va eina sāusa da, arui hili ithumwui program hi mahaophok chaoranglaga competition marāranglaga ani khanina hāngmaiwui eina, achonna vacation vālaga chi, ina zingli pamlaga khi machukra. Ani khani hi preikhani masāsangda phai. Ani khani naongalāva i masāsangda phai. I was thinking about that over there. Well, thank you so much. Ani khanili ningshishihaira. Khare sāda ningshiripā phongshokda lei. Kachangkhatva aruina stage li nganingran maningmana. Ishiwui chairman, Ojā Dixon na nganingki jina, kha awui emergency masākapai. Vote akha mana out of station sāhaoda ili stage pai khokhuimihaolu jida ina arui atam hili rākhanganing sāna. Ithumwui thanmina tamkhami vang ningshi phongshokda lei. Hall shirting eina rākachipaida khalei iramnaobing. Aja ngayāva khanangda leikasā, chotda leikasā saikora manakhuilaga kharing phākhuisa da rākahaiya spirit akha lungli ningsā kahaina da khuiya. Hiyākha ringphā ngayā shirting eina leida khalei pung atam hili Naga Opera wui ngarānda khalei program hi haophokpai khavaiwui show mi eina ngasoda chukur kanya kahai da hāngngaiya. Madam. Tangkhul ngalei hi Vareshi ngalei sāra da phāshok kahaiya ngalei ram akhana. Ithum ngalei hi Khristawui ngaleina. Khristawui ngaleili aja Tangkhul ithumna kathāda okthuida leikhala kaji chi khamachuka pung atam mahalang sāngasakngai. Tangkhulnao, Nagawui ngachaili Tangkhulnao ithumli talent kayākha mathāda mida lei. Ithumna sārākahai, sāvākahai, kala sāvāida khalei ngarānga lungli Tangkhulnaona kalili sāda leikhala kaji yarui katonga katheina. Varena ithumli special sālāk eina mida khalei talent bing ithumna kayākha mathāda singda leikhala kaji khamachuka atam mahalang sāi. Thotna, atamna reisangwui lungli, aja Naga Varivarabingna, ashiwui team na, hikathā talent akha ithumli phāshok ngasakda khalei, hiwui vang ringphāi ningshi. Mida khalei talent hi ikhalatta sākhui katheina, ikhalatta ngarānkhui katheina da maphaningsangngai. Mi avavali Varivarana mikahai talent teisera. Aja jokes, comedian akha kaji hila Varivarawui special sālāk eina gift akhana da khui. Mida khaleiya joke akha sālaga, joke akha sālaga, yaruili ringphāngasakda khalei kajiwui hi, khiwui apongli shichinlaga, ina hithāda ot kasā yana, hithāda yaruili ringphāngasak, yaruili lunglaongasak yana, Tangkhulwui vang reisangpai apong khi leilei, yaruiwui vang reisangpai khi apong leilei da machuklaga kasā atam akha sālu. Rākahaiya, aruiwui aja competition li rāzanghaiya competitors binglila, thāda aja ngayā hi rāzanghaina, nathum eina ramnao chungkhala tamkakhui shikakhui atam mahalang sāranu. Kala aja organizing committee na ngarānkahai program saikora Varivarawui lukhamashan leishikhami lungli tacham tarang eina ngarānkhuilaga athei khamathei program sāranu kaji hi hāngngai. Kachipaida lei yarui saikora ringphā ngayā sāranu. Thank you. Well, voluntary laughter provides physiological, psychological benefits. Ithumli, ithumwui ringkaphā hi mataikhangasak mang maningla, It strengthen our immune system. Ithumli kazāda khalei, ngasheida khalei hila shimān ngasaka. Ithumli stress leida khalei chila shimān ngasaka. Worry khalei chila shimān ngasaka. Ithumwui phasā hi katonga relax sāngasaka. And overall, ithumwui sense katonga hi well-being sāngasaka. So tonight, ladies and gentlemen, you may laugh out loud, you may roll on the floor and laugh. Aja hi contestant shini rāda khaleina. Khare Tangkhul Jokes Competition hili contestant shini rāda khaleina. Shini hi first round wui thili contestant phangāli final wui vang chihovāra. Khaniva eliminate sāhaora kaji hi yaruili hāngchitheina. Eliminate sākahai contestant khani chili a cash prize of rupees 1000 each mira. Finalist phangā chili kathum hina first, second, third thaora. Finalist sāda kahai contestant khani chili rupees 1500 each mira. Kala kathumwui ngachai chili, the one who get the winning trophy va chili a cash prize of rupees 30,000 mira. Secondly, a cash prize of rupees 20,000 kala thirdly, 10,000 da hithāda mira. Yarui saikorana apāng ashee phimsersa. Well, before we begin our competition, there are two gentlemen whom I want to introduce in front of you. Ajawui competition hi matailāk eina ani khani mashun yangmi sāmida khaleina. Ani mazangakha aja competition hi aremang sāra. Akhana theologian na, akhana lawyer na. What a perfect combination. Kala ani khani hi veteran stand-up comedian na. Ladies and gentlemen, nathumwui mangāli aruili stage li hokhangailei Mister Pakmi Mahung eina Mister Dominic Kashung. Amei Dominic Kashungna atam akhali hithāda joke sākahāng haina wo. Ana, a hi atam kasāngkha yaronga kasā ngalā phālala masamphangli cho. Chieina ana yaothuilaga ngayā hi lalung lalung jiakha amang ung ung jida thangkha mapetna thuinganingkalaga, amei aja ngayāla namangla. Atam chiliva ziki kahai china. Aya thei chi, aya samphang chi, church ina yarsola mathāmeingai, mamathāsangmi do. Mathāmeisi yang. Amei Dominic azang thāmeingarai ne. Ara mikumo thāhaila. Ina khiwui vang eina khayang, I was wondering last night. And today I found out that he's already married. Apreiva rālei ithumwuili. Achonli lākshi stage li kānsangngai yarui mangāli amei Dominic chi apreivali ashi introduce sāhaowa. Let's give a big round of applause. Hi amei Dominic chi apreivana khipākha mikyan mazangilo. Ojā Pakmili question akha ngahānhaoga. Hili rāngaimilo cho. Mirin hi kathāli khalei? Ngaphumli ka ngaphongli khalei? Mirin hi kathāli khalei? Ngaphumli ka ngaphongli khalei? Iva, mirin hiya, hānglo jiakhava, ngarok chak kai chak kaja hi ko. In what sense? Arui hi Ojā Dominic wui hili, oili yangchieina, ithum hi, ana phaningda khaleina, awui ningli ithumna makalā kahai da, makatheina. Ana phaningda khaleina, ina rihaira, da, ina da, kha ngamda khalei mong eina hāngda khaleina. Khi rihai lei? Rikahai chi khi lei? Hi. Apam chili mashung rikahai. Ina ana ngamlāk eina leida khaleina. Kha ina chiwui vang ningteomana. Khikhala jilala, ajawui awui lākhot hiya chumlāk eina, by grace, thimina. Amei Dominic ashi shokmilo. Ngalā kakhuiwui ringphāmeikap chi khida? Ngalā kakhuiwui ringphāmeikap kaji khikhala? Ngalā kakhui ringkaphā hi First night. Sākahaiwui thili. Akhama ngathor. Ipreivali na ning ngatei. Matheimada phangā shimān sāhaira. China ringphāmeithui. Chieina ana ili hānga. Thank you for your good service. Veteran comedian bingli simple sālāk kahai question ngahānlala athumna exaggerate sālaga ngateida hāngthihai, hāngthihaida hina kashaina. Well, ningshishihaira, amei Dominic Siapreivali, apam hili, amei Dominic li ngasorā khami vang, nali ningshi chukhamokshangli. Thank you. Ara, judges khaniwui eina, ada contestant bingli theingasak khangai rules kathā leiliakha chi chi kha hāngmihaoranu. Iram tui eina hāngkha, life is short. Let us make a good laugh tonight. Iya pāng panglāk eina kaphei ningchānglāk kahai mina, apāng kapangda kaphei mi. Hili nganing, kachotla chot, akuing tokla sā, nathumva khayang mang chieina akhashida pāng phemina. Ningshilāk haira, achang ya, hikathā ringphālāk kahai program hi khuirāda khalei hi, iwui vang maningmana, Tangkhul asaho, Naga asahowui vang phāmeithui kaja ngayā ngasāsa kaji hi yarui saikorali phonghaida lei. Competitors kachungkha rāra da chihān kasāna. Hiwui alungli ning haklāk eina, ila mayarnao shoklāk eina competition rāzangra da yarsho shini rāzanghai athum saikorali competition hi mahaophok chaoranglaga rules and regulations bing hi hunakha chitheimili. Number one, don'ts, do's and don'ts. Do's chi nana sāpaiki kaji, don'ts nana masāpaiki kaji. Then do's hili nathumwui alungli iwui khayāshi kapaiya Ojā Pakmi inina yangki kajiya points bing chi hunakha phaningungmi ngasakda lei. Number one, value based jokes. Nana message mida khalei jokes hi khikhala, chili judge sāra. Two, current. Arui arui nana joke sāda khalei, arui arui Tangkhul context li current sāliya, masālikhala. Whether your jokes is outdated or it is with the present context. Hili yangra. Three, your creativity. Nana jokes hi ngalang langda sākhui kathei, kala creativity khalei hili yangra. Khamateli uniqueness. Nawui joke hi kathāda ngateihāng kahaiya joke khala kajiwui point mati hili ina 20 marks yangra, kala ana 20 marks yangra, grand total 40 marks li decide sāra. Hina do's na. Don'ts. Nana masāngailākki kaja jokes competition li nana masāngailākki kaja point khani chitheimili, chiya, number one, it should not be vulgar. Chiya, vulgar means tuisui tupai mashichinpaimara. One, two, personal attack masāpaimara chiya, miwui ming singda jokes li masāpaimara kaji hi competitors nathum saikorali chitheimida lei. As we begin the evening, I would like to wish the participants all the best. And the audience, a very good evening and a very good laughter. Thank you. Ningshilāk haira, judges khanili. Nani khanina tālaga, nani khani chi chili mapamlila, table chi khanglaga hiwui mangāli kharā pammihaolu. Yes, volunteers khipā leila chi matheithuda, da amei khanili hāngkahaina. Now, competition chi haophok haosa. Khare contestant sāda ithumwui mangāli rārāda khalei hi, a hi church wui, aram church wui gari kasingana. Zingshok Got Talent 2017 li winner tākahai mi akhana. Ladies and gentlemen, presenting you the first contestant, Mr. Woiso Shiro from Alang Village. Let's give a big round of applause. Hello, good evening, Tangkhul. Arui hili ina nathumli kakhanganing hiya, nathumli, nathumna makathei atuiyala, miwui ram hi tamchitheiki da kakāna. Nathumna Chinese li kavā tharan, Chinese tuina, Chinese pāshina, rai vaora chi atamli raimibingli mangachee khavai. 早上我都认真学，不带这些的，随便导师，我天哪！Katonga khamang masan. South India pāshina, South tuina, nana ishāvali sāzi akha, sāzi shap akha, ina nawui akong hi katatmihaora chi South India pāshina. Amma, amma, ina kori di yente na ama orakle. నాకు బాధనందు, పైలవాని జబ్బు పెంచేస్తాను. అనాయే పడితే కాంతములే. రా! Chili, pamdala Thai pāshina, Thailand pāshina jiakha, 带跑啊，看着地吗？叫那个避开，来，避地喵。 好像。 避地喵。 Korean pāshina, Korean pāshina mai khalem. Korean pāshiwui tui, mayarnao eina ngalānao ngahānthumlu chang. 저, 아이고. 알겠습니다. 그렇습니다. 네, 그렇습니다. Ngalānaobingna, 왜요? 불안해요? 왜 지원상이 안 하니까? 졸라 말랐어. 아들이 빛이 났어? 와! Meitei ithumli homobingna, he, nangni, lamdi yamshalaba masi kai khamdi miya. Shinzani, laonya, laobidi he. Matai khami chang. Laga, ithum radio na shongkha ngathor shong pung 7li Sanskrit pao te hāngngai hāngla. ये आकाशवाणी है। अब आप सुम्प्रति वार्ता हा श्रूयताम्। प्रज्ञा मार्गदर्शन श्रूयताम्। Meitei pāshina kha Akashvani Imphal ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕꯤꯁꯦ꯫ ꯅꯃꯁꯤ ꯈꯨꯂꯦꯟ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯅꯪꯅꯗ꯭ꯔꯤꯕ, ꯅꯃꯁꯤ ꯈꯨꯂꯦꯟ economic blockade ꯀꯌꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ Akashvani Imphal ꯍꯥꯏ, ꯅꯃꯁꯤ ꯈꯨꯂꯦꯟ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯌꯥꯗꯨꯅ economic blockade ꯀꯌꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯒꯅꯤ꯫ Hindi pāshina, ये आकाशवाणी का केंद्र है। आसपास से जाने के लिए कोशिश कर रहा था, लेकिन ये क्या बोला था मालूम नहीं। ये आपसे मणिपुर से नरेंद्र मोदी जाता है, वो भी बहुत कुछ जो है मालूम नहीं। लेकिन सिलोन है, नीचे में है रास्ता बाजार है, लेकिन जाने के लिए वो भी खाता तो कुछ नहीं, culture ऐसा क्या मालूम नहीं। ये हिंदुस्तान का जवान है। This is the morning news. The news read by Sri Michael 04, 34, 86, 87. Murmur arrive tomorrow. The result of the Manipur government is married tomorrow and going by 7 tomorrow last night. Have a meat food. Have a nice day. China wa, aruiva okathuili, sangaili okathuili, sanghi, Tangkhullila ungzaire. Achālakhawui nari jere. Achālakhawui dance kasāva nimsore sā aruihon thuipapobingna dance kasā. Hey, sexy lady. Rai kasā chi. Hi khi please nari hon. Hi dance la rai sāngaire. Thai pāshina. Thai tuina i mirin shokhai. Testimony kasā kahāng jo. Loye ima kha itun. Kathei bangli imang mai na kalawi na kaktong kya. Na kakhukonia. Na kasapho wa, taire hawa. Miyom lamle. Ka lamleo ko. Thamlai lao. Ik share jila ji. Meitei film li kaikhuna. Ei sir. Ei de ji lamba. Samji le ra do. Kan da ra mang kru ra. Kap kan. Kan kapino. Nang ma da su kapu kichi. Up sa pang kichi. Thaza lamba mi kuma sina. Ai, sena. Kapin. Ai, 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 ai. Gokul na, Gokul na. Idomchana pāngkhiva IAS officer. Ai, soidana oikhi. Mashunge haophok sāda hili. First ticket khamda first paliva shitsu lei hi. First ung kakava kateokhava. Paisho kahaina queen tole click size de male bing chi ja. Arui, Meitei film, Meiteiwui seila theila, seila sākho makhalei leiya. Warning. Narang duku. Ai sangong mane puri. Manipur ban daure ai duku. Bus amasu laktri. Adu ai nampu toru puri ai duku. Khut yaobane, loire sharu sharang loine chikpani. Aduku lambida pakhangga leisābiku. Kiss taurin. Adu aina yenglaga yam nungairini. Adu aina kanchi mamada kiss taure. Kanchi mamadi yadeda. Shanti manam namini. Kanchi mamadi ku. Maningromda yam phajarini. Mamangdadi angangsu chākidabo mali. Thank you. Voice Shiro ne, awui vang shida pao phemiserse. Okay, Mister Dominic. Mister Shiro, ina nali mayākhangai tarākha leidalei, chiya. Nana akhon chāchā shida khalei hi, ina mayāngailāka, kha nali ina hāngngai akhava, na ningai khorna masemana, azatnaga one, two, two, two li, nawui dressing hi na zatziakha kajer dress sāsi japamira. Fashion designer akhana hāngmida khalei mo. Chieina ina ngahānda khalei question li, comment mida khalei na mayāngai, mayāngai khalei. Azakzak shi shi mayākhaila na. Ai, chiva chiva mahāngrula. Awui mi kaina vai kathāda yanre matheilāngla. Tarākha chākiya. Athang eina na chithāda ningai hoda tuisi jiya yangngaimira. Anyway, we shall all call him Black Handsome. Wow. That's a great name. Yeah. Mister Pakmi. Hāngkhavai kachungkha leidalei. Kha, atam tailāk kahai, arui hithāda yangkālaga kathei. Hi khikhala jiakha yangkā kathum theidalei. Chieina, iva nana thai matuida khalei hi, iva aram kadala ninghaohaira. Chiyākha ngamana jina. Chiyākha ngamana. Yang. Yeah. Chieina ara, chithāda tui matui kathei, arui nana thāda yurchat akhana, yurchat makhaning nava yurchat maning, aram maningna. Kha thāda aram thāda sākashapwui pangshap hi nali zangda khalei. Yeah. Very artistic. Na hi, nali jang, na hi mathiki jai. Na hi good actor, jang na hi drama, na film industry li, ithum film khikhali zangki jina. Kala, Ojā Dominic na hāngda khalei, nali azakwui khikha hāngda khalei chi chiva. Acting kaji hi azak maningmana. Nawui role chili nana, thāda perfect, chang, nana sākashap. Thāda chili thāda excellent, nana tākashap chi, china khamataina. Chipili, chipi malaina award khuisangngai. Okay. Chieina, aruina, teokha hāngngai kapana va, arui, hithāda kasā atam tharan, nana yangdalaga hili, nana yaruili khi, yangda atam tharan, nawui ningai hi relax masā. Chieina relax masā chieina athumli chak mayui jing. Athumli tingkar lingkar na tukmilo. Thākha na tui pai mai khare. That's a good point. Okay. Thank you. Thank you so much. Judges khanili. Judges akhana azak mathāmi sāpai iwui vang kazik hina rāshi leimei. So for me, he's a handsome guy. And he's a very talented boy. Thank you so much, Weiso. Thank you. Yeah, that was a good start, right? Yes. Okay. Audience bing hi maringphāna jithei. Kathākha le achuva, come on, pao khangai mi chi paolo, mana khangai mi chi manalo jine. Is it okay with you all? Yes. All right. Yeah, I love that. Okay. So the second contestant is all the way from Talui. Iwui ningli hikathā competition sāra jiakha khanuithot mang expect sāna. But luckily, kala surprisingly, ithumwui lungli khararnaona kachungkha rāzangda lei. A hi atam akhali jokes competition Choitharli 1981 li gold medal samphanghai mi akhana. By profession, he is a farmer right now. So, ladies and gentlemen, put your hands together for Mr. M. Rungmaso. Kasāngkhala nathumli address masālu. Ara iwui mirinli katam kashuwui kachungkha hāngchithei. I hi class 6 li, first year, second year, third year tamkahai mina. Tangkhul tui hi shengda mamatuiakha Tangkhul ngaleili maokthuipaimara kaji vang. First year, second year, third year. Yana iwuili khikhikha, iram tui thāda hāngshok sālala, Tangkhul tui makatheina jira nathumlila chang. Iwui, i hiya, kateokha Bible shong tamhaoda, Bible wui khararchan hānghaowa. Mikumo hi haokaphokli, Akhava china Adamli semra. Adamli mathālāk eina, ashore tunglāk eina semkahaina. Khavāt akha leihaowa. Sem, mayar mathāshona semkahai. Khavāt chi khikhala? Ngajar khavai masemthuwa. Chieina hi, Akhava chi yanglagana, mi akha hina mangajarkha kathāhaora da ngaleili yangva ja, vālang akha shoksai wo. Thāda, yana vālang chi katna miao. A chili ngajarpai kahai. Ara, amang chi zingkum akha okthuikahaina. Chieina kathāhaora khala, yanglana mapenna chi, sāyur vāyur. Thāda yanglagana, akhala, thāda, khangateila, khangateila, penserlagana, akha vāthaira, mipā hi kathāhaora khala da machukchuklagana, hei, thākha, ngalānao akha semhaosa kajina. Ngalānao kasem hili, rose akha chang, haru akha chang, chili, apple akha chang, chili lengwui akha chang, kaphangāli theishui. Chieina ngalānaoli kasemna. Kathā jikhala da, Akhava chi ningsanglāk eina Shemama. Shemama. Ara. Ya. Da yang, yang ba da. Shem kachuk la ara. Figure chi ungda kahaina. Ara ungda kahaina ara. Anganam chi nganam. Rose anganam nganam hao. Thākha. Amaili yangkha, haru thāda, jersey ya. Mathikli yangkha, apple thāda khani jikha. Kahaina ara. Hai, hai, hai. Sing kaja, ya! Lengwui hi ithumli, ya! Da, pharikha, kashui di cha. Chi, ngalānaoli, hey! Da, seihā tui mahāngla, na kasing ya, hey! Chi, lengwui changdana chi. Ena, ngalānaoli hāngli hāng, pian kahaina, theishui thāhai. Hithā, mikumo hi. Chieina ani chi, ara, Indian yampui chili. Yangung yangva thāda chadung chadvara. Akhanila yang, akhanila yang. Ningai mathang rok kahaina ani chi ara. Ara ani chili, chao eina. Nayongna, ruvai misai. Chaona thāda malek kasā chi. Rukhavai mathuilu wo, chiwui atamlu wo. Khararchanna athishurlu china. Ila mathui makho chiwui cho. Khararchanna athishurlu. Ruvai khami maleilu wo. Yang chaona malek, malek. I katonga tangput kahaina. Chiwui thili. Nayongna, kuisam samthanda. Ithum yangra, nayongla akuili chi. Hai yangra, thāda kasing mathei, nathum. Theithulu chang, TV lilo. I atu thei, kahaina nayongna thāda kasing chi chang. Oh, alright. Tu ini chang. Tu nayong hi, shepa sāpapa mi tu, chili. Poof! Teokha sā. Ena ara ani hi thāda chadung cha. Zingkum khani kathum kha child protect kaji masāthu. Chieina child protect masā. Akhavāla, hus kathao siklo, ina tamchitheise. Matamchitheivāila. Imang. Kathao rukla da. Ara, aniwui shokkhavai thing chi. Thing angayung china kai kasāna thāda, ithumli khamong sāni chi. Ngarui shok chi mi khani thāda shokpai. Hithāda shokpai. Chieina, ara atam chi zingkum sāngmamān haida. Thing akhru chi, machi sāngmamān, machi sāngmamān kahaidala. Chieina ara, khani chi mashokpaila, khani chi hithāda shok. Hithāda shok, shok chieina, thangkhava, thangkhava kathāna. Adamna Eve li khavaili tak, chi mangada, what? Da kashui jo. Amathikna Adam, what? Da kashui jo. Adamna, ush, kathao jula da, ani shokhai. Chili ara, aniwui ningkhamathing chila chieina ara. Ani, khangai ngaiphui chili, ara, nawuili kashokna, nawuili kashokna, nawuili. Aja atamlu wo, khikha boxing, khikha kung fu matheila wo. Nawuili kashokna, nawuili. Pāngaina thāda, pureilaga thāda, nawuili ka. Shaleo kaphula nani. Ara, kashāna. Hi. Rungda jirule. Tangkhulna nathum shākhala rungda, khamā sāchuda ji. Ashi markai. Ashi markaina ara. Ani yangrok chieina ara. Ashi shokhaola. Chieina. Akha eina akha chi vaishingrok haida. Ara. Thingna chieina. Thingna chieina. Dress sāhaidala. Da khaniniwui kayuan eina. Mayarnao khani samphangdala. Jidala. Well, atamwui lungli kasā sāida atam hi kupaira. Yarui saikorana awui vang shapam peng sir si. Mic, mic. All right, sir, pakmi, hiya khangai lei. Thānhaira. Kha, nana yaruili message mikhangai nil. Joke ne te joke kasā majing ningna chiwui kongli, na hi tarākha mamhaithura. Kakhaneli, nali hānglu jiakha, dress pakshunga. Yeah. Maram baba, na gaharnao sāda, hithāda half coat sangda kharai matik chai. Yanglaga na hi lui khamānao ne kaji matik chai. Okay. Chivang ya hāngngai. Thāda matheiakha pamili ngahānlu, ana hāngmi shunra nawui vang. Okay, sir, pakmi. Tarākha maleimana, arui yangkalaga naliva khanimang hāngngai. Chia, nawui confidence khalei. Genesis account hina khikha matheilala. Kathei. Adam li matheila, Eve li matheila, theida khamei hāngshap. Yeah. Commendable job. Ishakla da shitkasang hi. Hi khamataina, then hi nawuili lei, kala nana mili khararchan chi hāngda khalei chili. Thāda relax sālāk eina nawui expression hi mathānai. Thāda nawui flow chila thāda mathālāka. Iya nali yangkalaga hiya, sari eina nali yangkalaga Narendra Modi longwui. Family. Mi kathāla vākahaina. Ashung mi kathāla. Kha arui chili, arui Ojā Dominic na kahāng eina, nawui sari da kahāng eina, nawui ningai chili yangkalaga, nawui sari nali pakda khalei chi nala matheirang sāthai. Kaja, ana pakai kaja. Oh. Ya, thāda, chi, thāda, miyangailāka, kala nawui, thāda, overall nawuili zangda khalei hi thāda, mai, Ojā Dominic na kahāng chi mashunga, nawuili jiakha thāda, khararchan hi yaruili hi chi tamkhuikapai jiakha mazangthura, kha, thāda yarui mangai, mangailāk. Yes, very true. Ningshilāk haira. Hiyākha rarai sālala, apam hili competition leida lei, kajina ila zanglākra da kharai hi. Hi iwui vangva commendable sānai. Kathā yaruiwui vangva kathā lei. Yeah. We did that. Wow. Kateiwui vangva kathā lam theinei, I had a good laugh. Thank you so much. Ningshilāk haira ko. Okay. Competitor akha shokra jiakha yarui pāngkaphei mamalaisa. Competitor akha zangra jiakha yarui pāngkaphei mamalaisa. Ila hāngshok machingaimana. Hi ithumla Tangkhulnaobing hi ithum hi tamkhuisa. Aja yarui hi tamkhuisa. Okay. Now, the third contestant is a young boy. Saint George wui eina class 10 kāda khaleina. Class 8 wui eina a hi aramwui Christmas kala gathering li hithāda comedian hi sāphok kahaina. Ladies and gentlemen, ithum saikorana, let's keep it up for Mister Wunglengpam Seipainao from Tashar village. Master leikashi, ruphai di sai, ruphai di karase di sāngai ba. Kha maruphai mina armuk ruphai paira. Maruphai sālala khamna mapai, khamnali permission maleimana. Kazam mapai. Kha aruina sāki jiva, thāda Tangkhulnao zakshi jaomi. Matamkhui, tamkhui, ngili matamkhui jaomi. Thāda tamkhui ngili rik zat sāwui tuili hānghaona. Ingraja hāngke. Ava khani ara Imphal tāna. Imphal tāli ara ava akpaina ngalilo haina akpai lo theida. Cho amui ila aklo milu jina arana. Thuilaga, kachi pheisā milu jina, ba kayā huilei, tharāwuina. Ara pālaga, ima, mana shu lupā 10gi ngari pilale, hailale, da apo. Laga second pan ara, thā yaronnaobing ya, shanaobingli maisuna pamla, laga shanaobing atam thai kava, yaronnao tarāra pamla, ara pashi sāji, shanaobing atam thai chāna, amang ka first pashi sājina. Chara, ahi apam, athumli apam laga mi chungngaida, ara mi akha is, Pamhongpai da ashi sināphun khuila pampai sānwa. Ai sināphun chi pamkhuilaga ara hi kharang chi sināphunli round sāmo, ringshamo, chi chili pampai sāda ara ahi pai ngai va haida. Chi pai zang china, kha aina ina pai kava, shanava mangāli kathāda ina pai kaji, kha shanava ili, shanava mangāli hi khekaora. Chi ara hi khekaida, ta pai makhangaramda, ngampui ina pai da haine. Pai ara mashokda, oh, i ringphā, i manglā kanna kara da. Ara sāpam pamla thuining chi kathā marakhunna ching wang. Saka, ara shina awui hada, awui khangser iva, hada okthui, ayur achukura, awui da ara khangser vai haina awui. Hada dress sangla, kasāna ina sangra, hada yaruili zakla, kasāna sangra, mbam bai da, kun kafulaga pamra ya. Hada sāli rikka da le hada. Makun kafula mara ara ain. Mena ani yaothui sine. Yaothuilaga ara ani athida shaida mena bai singai ungaina ara mena bana. Achon pam sālu yak shidang sifugai jika shina me shanava mai claim che shi mena ba mungai ya. Aham chiai. Pam sālu china akshi bang su abu singai makham paila. Singaila, leikshi kakaila, singaila hen miaola. Chara ali ba nok than ni. Daga awui ba chi, khangsingai ba chi, chi ba ni ngai. Pam sālu idara sārai da, kaphung chi, yong ngai ara, aji ka pam chine. Cha klak shi, yong ya. Lungwi da nai wi ne, lungwi da nai wi ara na. Oh, shanava hi thiaora, hi da tung ko, je da ara, shanava li. Ei, achon yamalo lungwi dara le, ka shanava. Ha, kathā yi. Yamalo china lungwi dara le. Mashamnei. Chi lungwi dara le. Ah, kachiai. Dara le yamalo, yamalo da. Sa, shanavabing khangser chi, sai chine. Dara. Mai ne. Thāda, Tangkhulna akha, thāda ahi live concert thā zatlaga phaona chila. Ara ahi USA li laa shoksāne ara ahi. US laa shoksālaga ara laa chi sāsākhuina haida, sākhavai maleimada track la maleila, guitar na chi kongphailaga, thā ana sāphāra chi US naobing, Tangkhulli khipap tarma, ana sāphālaga, chingcha, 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 nathum fakhrang shailo, chi. Ana phamdala, wow! Ana pangmeida, nathum fapai zalo, jiakha, ana pangmeida thumla, wow! Jiakha, last le sāsā china, once more, once more, aja, nathum fakhrang shailo, da wow da haiva thumla thama, wow! Ara shanao ye. Thāda shanao mena, thāda mikumobing ya. Thāda fukpai mahāngpaila, fukpai kava, kichida, apai makharo le ya. Chara shanao bai, chakhuili pamlaga, menaobing pam, chili thāda fukpai shokshi ya, class haomo. Chara fukpai dila, ida kharei chu, ida kharei kum, la pamshi da, ida la pam khuiya ni. Chi ara aphei chi dang karka kai kara fukpai chi. Thāda fukpai hai kava ida ang kara ida aphei va karka haila. Chi ara alim. Ida pamshon chi shim mena pa kala shilai na yangzang chi awui aphei chi mathānai da. Yo, chona aphei mathānai da ida namzang chi ti. Okay. Mister Wunglengpamli akshida pāngpheng sirse. Iwui mangna ya. Ana tuimang tuilak sai bung hai chi manungai mei chi. Wunglengpam class 10 kali. Lairik kathemli zangka, makathemli zangka. Middle chang. Middle mi dangerous sai wo. All right, I'll start with Sir Dominic. Wait, on kasāna. Mister Wunglengpam, yo joke, nawui joke hi value base sālāka. Arui shanao longna sāda khalei. Shanao long machimkho. Achima warning li mira sāra. Yeah, be careful. Shanaona arui ara sāda khalei hi nana khararchan mang kahāng hili na It is very sectarian. Sectarian means you are concentrated only on girls. Okay. Of course, after all, boys. Na nganuilākhui. Ahāla makharrungda lei. Ai, ahā chi pānghā ai. Pānghā. Kha nana shanaomangli criticize sāda khalei hi. Why? Thāda hennaoda. Ana va hennaoda criticize sā. Criticize katongli tonyon kahai chaora. Okay. Okay. Okay, thākha na girlfriend leikhala? Arui maleira. Na leisāsi jiakha hithāda criticize masāmara. Anyway, of all performance, you are perfect. Wow. But you are single-handed. Okay. Only one-sided joke kahāng hi iwui theikhuili mathālāk eina makhuimana. Ojā Pamei, your further comment is required. Akha mang hāngga, arui, ava nganuilāk eina leidalei, na nganuilāk leidalei. Chieina, ithumnala, ara, oida da sārāshunglaga, kha, thāda, thot hili thāda rāshunglaga, thāda joke sāla rāshunglaga, oh, thākha, hi, jokes sālaga thāda okthuivāki kajili, thāda sāvāki kajili, kathāda okthuili vāngareipairakhala kaji chili, ngashanung yanglaga, ina nali hāngngai va, arui thāda, chāmkhamla tui kathāda, khikha pai hina, kahāng atam tharan va. Arui nana, kapai, khikha da, kahāng atam chithā chili va. Direct speech sing. Chithāli indirect, chithā sāhai. Okay. Yang, thāda mipāli phaptāngasakngai, ningaipaina phaptāngasakngai, yang. Chipa chi sino, thākha na hi, sākha aton ata friend. Ya, corona sālākdalei nawui thāda shong shongwui, yang. Kala arui Ojā Dominic na hāngda khalei, ana ngalānaomangli hi hāngda khalei chi. Chi khiwuivang, chi, ai thakda ngalākhuilapai. How you see is very important. Okay. Okay, okay. You share. Yeah, thank you for the advice. Lengpam. Advice thalai khuisanghaira. Okay. Question akha mang hānghaoga. Hithāda jokes competition lei, kaji nana hili rāzangra kajiwui ningrin leila? Khida. Hai yaruirinli, kazatli zatheimeivai sāva kathā. Wow. That's a good point. And let's give it up for Mr. Ulai. Thank you and all the best. Chieina competition hi organize kasāwui kankhana chi. Yaruirinli zatheimeikhavai kala ningtheimeikhavai kala hili ithumwuili dais li pamda khalei judges, panel of judge sāmida khalei khaniwui advice la khuisang mamanlaga mathāmamanra kajiwui shitkasang kachihān leidalei. Well, now the next contestant is from Kongkan village and Risford Society wui member akha sālei. Not only that, he's a writer. Hikathā jokes wui lairik kapikahai, lairik khaniwui author akhana. Awui lairik hina akhali Manuchan da theiya, kakhanevali Manachan Teomeikha. I hope I pronounce mashukda sāleira da khuiya, masāsākha pheomilu. Yeah, ladies and gentlemen, let's welcome Mr. Lanmi Zimik from Kongkan village. Irin bang wai neng lanao akha Ukhrulli yaothika. Awui dress hi khanāli hāngpaimana. Pheimareng wai thida akui hi khetpaimana. Awui kuisam machu jiakha, ungping, wai hi ungchung hi color set ungkai. Color set ungkai. Hiva khi bekle color chungnaida identify masālu jina hiva ki. Chieina ana restaurant da hiva laga. Waiter pasina, coffee akha mihaomu jo. Waiter pasina, "Black coffee la?" Ava matheila nganiung eina, "Khi machumei lei do?" Ava ina va khi white coffee, black coffee mang lei ji matheila ra. Black jida awui ningli pink kathā, green kathā, thāda lei da awui ningli kaphaning kala yana. Chieina chiwui, iwui ina hāngkahai more or less na, ithum midra dress, well dress sāhaiakha, khanganingla kateonganingsei jila. Hāngkahai va chiya. Chieina next pali. Arui pa hi chiphiu ko. Iramli kongra leine. Kongra chi sakshi. Mi khipākha khaivā masuileine. Khaivā, khaireo, khaikong. Sorong sāda leine. Chi khiwuivang sorong sāda leilu jiakha mi khipākha mavālei jila. Chiwui khararchan rāne. O, malungkui hertai chi. O, thingrong khanuk haowa chi. O, sutui hertai chi. O, miwui kachap khon shai chi. O, itai. Khararchan chi hāngkhavai, thāda khangachee khangacham mang hai. Chieina, kha iramli, mayarnao. Malung zanglāk hai. Thāda awui ningli thāda chipi ko ya awui, masonna haina thāda. Chieina hi, shiri, ana kongli vākha, khaivā, khaireo kong thāda, partin kha thāda khuiphung rānge. Kha khipāna phamda chieina. Chiwui chipi pa la lim lung wan kahaina wa. Chieina chipi pa china, a hi rānu, thangkin sāmi. A hi leishiri, khaivā zingmung chi. Chipi pa china. Mayarnao pa hili matheimilākthu, ina aja zimiksho ya. Iwui azak zakshimeithui kaji, khuishoklākra. Laga iwui akhon zakshimeithui kaji, ngachee pai khuishoklākra da. Ana leishiri chingri ka atamda. Chipi pa china kasā eina laga mangā changmi, wa da. Azak chi zakshida vāshungla. A hi kasui ni makasui china. Yangkān lami. Marar, marar. Chipi pali. Laga, ashon thang chang da aru honu dialogue singlaga. Ina ngacheeki jiakha. Aru honu dialogue singlaga. Ina nazarvali ina khuichin na mathei jiakha. Kachangchangda ashi, awui, ashi pa hi. Ngalāla zakshi sā jina. Laga ngalā zakshi pangmila, achamda kha zakshi jina. Chieina ina hāngngai papa, ithum, mayarnaonu, shanaonu, azak khamathā zakshi chi hailāklaga, acham pa hi teomathang khuisei. Rāva chi. Chieina ara, ajakum chang, November 8 li, ithumwui pheisā thingkhanao eina shākhanao chi lo, rā chi khamhaoda. Chi khamlaga ara Christmas rānanai hili akha phākachung mungi, ara hiwui police reserve line chi theiserla, chili ara ASI, SI bing hi police kathar tarākha rāzangwa, laga VDF katharla kha rāzang jila ya. Theiser break hiwui reserve line ya, ichili kasang pamsai. Chieina ithāda ila kashāmne da athum tui khamtui ya, ila zangli pamsālaga ani khani tui misai jong, chieina SI kathar pa china. Ani khani ngasosā chi thāla mo. VDF pa hi, iron nao, leishiri sāsā jina. Chieina, SI pa china kala, aming va khipā lamlen ne, aso jiakha apam jiakha lamlen ne. Aso, lua jing jing va khumzang. Na, VDF pa china, pamlāng ne. Ai, zangla ya tao. Ara, VDF sā akpa va SI da. Sākhanina. Aso na chi khangachāla. Officer akhana chida matuilaga. Na chida ngahānkarla, attention la khaminu, uniform eina zatda leida, nana khar jina wa. Chieina, na chida tam samsuipaimara. Chieina nana wui respect chi mitheikhavai, ina ashi nali ngahānluira. Chieina na ashili, ana talai ngahānkarluilu, ana. Aso, lupā thingri va khumzang. Mazangda sir. Adang. Zangda leiya tao. Ara respect chi pharang mo. Mazangda sir. Ana ina hāngngai papa. Mikumo hi respect phānaiakha. Khayā thāda miwui eina khayā chi phānaiakha. Kachao ningchāng chi masamphangmana. Mashungla, ina hāngda. Aya. Arui Women Society wui, arui Women Society. Malinglāk eina Women Society na malei. Ara Women Society hi thāda kashungmi marnaida. Meeting akha hona jiakha resource person akha. Thangmeilāk kahai hong jina. Chieina resource person pa china da hāng jina ya. Oh, nathum shanaobing. Nathum hi agaharawui kahonna. Na khareli achon atang wedding flower rong khangda. Agaharawui kahon sāla muffler sāla khaki bai sāla pa chi thāda. Thāda tamsek sek sek kahaina nathum hi agaharawui vang, leishikhavai o, khamor einala hānglu, leishidala hāngshoklu, wui thā, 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 sheba lam thā sāmilu, ngayālila, ngashunlila, matheimana thāda, thangkachida, chapchā thāda, nawui leikashi chi mavāthailu da tamsei, tamseilaga. Warning. Theikhavai da, nathumli SMS akha, ava, kapilu da hāng jila. Kachao agaharali, "I love you" da SMS akha mipālu da hāng jila. Da arui ithumna "I love you" da, kaja shipali vai se khi piramrao. Thālaga khi reply sāni lei kaji resource person pa china yangki kajila. Chieina kikhan ni va. Na khi sāzatli, kali zatli da reply rāzatpaine. Na khipā maili kaso zatli. Yana, kaikhana mai lengkida phaninghai da. Na aja khi longai kahai. Mong chi ya, ja, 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 ja. Akha pali theilu, matheilākra jiakha. Yana, ai, theilu, theilu, khim tam theilu jina. Last pao chi, thammi kajipa chi. Who is this? Reply tao chi. Laga, who is this? La question mark, question mark, sang, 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 laga, what a fun. Tani shi ai. Okay. Yeah. That was a performance by Mr. Lanmi Zimik. Awui vang akhashi pāng phemserlu. Yes, I'll start with Sir Dominic. Ojā Lanmi, nawui jokes hi iwui theikhuili. It is very current. Arui shokda khalei, Tangkhulnaona sāda khalei, theilala matheikharek thā, tamkhuihailala matamkhui thā, chiwui alungli zatda khalei current issue li nana joke sākahaiwui vang is good. Your action, your performance is super fine. Thank you. Kha nali ina ngahā comment akha mingai pava. Nawui pheola zik, longpenla zik, alungthungla zik. Laga jacket la jean jacket sangluiya. Acham, nawui dress hi longpenla zik, alungli khi T-shirt naowui chermei si che. Na perfect man tar. China, I would like to just say, nawui dress up hi khamangmeida sāsāsi je, nawui yaron khamathāli double mataisangmira kaji hāngngai, kala nawui moharnao kateonao phung hi sāmeisi je. Na Greek philosopher, aristocrats kathā sāra da khui. Thank you. Wow, Pakmi. Ai, nawuili zangda khalei hi, nawui khararchan kahāng hi ara tālāk. Aha. Khararchan hāng, kahāng mong. Chieina hi nali, hi sap, hi cha khaleilaga thāda vāshungkha, nali ishiwui ngashanwui hi, history hiva khararchan khabibingla hāngkhamaron sāhaoda, okay, hiwuili shinaolapai nali. Ishe, ishe. Kala, nawui body language, thāda na hi expression nawui hi, chuimang maningla, nawui zakmai, rāngasakda khalei khikha einala, manakngai tarākha shokngasakda lei. Chi mathālāka. Kha nali, nawui hi overall thāda ya mathākahai. Oh, wow. Kha ina akha mang hāngngai. Jang thāda chamsakngai. Chi khikhala jiakhava, nawui khararchan akhawui eina akha taoki jiwui ngok mi chi, chi khapron chi. Connection ma chi. Chi, thāda, arui hi kupaira ko, chieina arui hi pairao ko, da matāsakla. Da connection hānglaga akha. Connection khuilaga da, phew, da pai ko. Mishe. Oh, okay. Lairik khani kapingai author akhane. I don't know, whatever. Let them talk. I'm doing my own business, so let them talk. All right. Ina ngahānkangaiva, lairik khani kapihailaga, hikathāwui competition li rākazang hi, nawui ningli khi zanglaga rāzangkhala kaji akhashimang yarui hāngmisangai. Thāda mili manakhangasak, thāda ringphālāka, ila manangailāka, ila khamanai thāda ringphālāka. Ishe. Okay, thank you so much. Pa si kaphemiserse. Okay. Ara kaphangā sāda ithumwui mangāli rāranlei, Singjawui einane, a hi Ukhrul Central School li arui arui hi class 10 kāda khaleine. Ringphāya khanuithot kachungkha rāzangda khalei hi. Aja school wui literary meet li jokes competition li aja mi third khuikahai naoshinao akhane. Yaruiwui mangāli rāranlei, Mr. Ngashitmi Awungshi. Welcome sā. I competition hi yurika mayurlem theinei. Kha ina chiwui maramli khararchan hāngngai. Mirinli problem khani lei. Thangkha mayarnao akha hi shipai khakpang khavā tharan, a hi ngathor pung 6 wui eina haophoklaga pung 7 eina thāda, kazin pung 7 eina thāda ngaraivāhai chieina a hi chotnao da rā, hanungor da ngarai ungcham, ashi shipai akhana ngkhun khuilaga, na khiwui vang ungki jile da hāngja. Maram khalinei. Ili shipai kapangkhuini kha makapangkhuila matheimana. Chieina shipaipa china, kapangkhuira. Asāla hiyākha mathālāka vāna jang hāngkā china. Kapangkhuikha problem khani lei. Rai chihovāra kha machihovāra. Machihovākha khim tham, chihovākha problem khani lei. Thira kha mathira. Mathikha khim tham, thikha problem khani lei. Iwui, ili a, iwui asā hi, meina thottarlaga ngaleili kotphungra. Kaji eina, ngaleili kotphungkha maram khani lei. Iwui asāli thingrong kharra kha makharra, makharkha khim tham, kharkha thingrong chi katatlaga furniture semra kha tissue paper thā semra, paper thā semra, chieina tissue paper semkha maram khani lei. Maram khani lei. Tissue paper semkha toilet paper semra kha ithum restaurant li shinthā semra chieina. Ala, teo shakaida. Toilet paper semkha, tissue paper semkha ithum khim tham kha toilet paper semkha shanaona shichinra kha mayarnao shichinra. Shanaona shinkha kheke. Tangkhulnaobing, chim thāpaimara kho. Ina nathumli message hi mikhamida, nathum shikhuilu. Iwui eina shikhuipai leira, ina nathumli zakshi shikhui sālapai. Ina khararchan hāngkha. Ara bus li Tangkhulnao hi ning makathar ya. Tangkhulnao akha ara bus li tongkha, mi tarā tongda leina. Ara fupai sāngaida conductor pa china, fupa nganamshingaida, khipākhala fupai chi chieina, khipākha makhangla, conductor pa china, mei khanaida, aphā shoklara chieina. Fupai pa chi ticket mamira kho chi. Oi, ta thang mikahai chiva seida ningkar. Ning makathar chi chang. Tangkhulnao. Laga, ithum Tangkhul kachi unite makasā, khokha makasā hi Tangkhulli leilākwo. Ithum Tangkhulnaobingva church hi khokha masāmada chungna khaishok haida, pastor na lecture mimanda heipong thei last bench li da tāmishapa. Kha apam katāliva scooter eina offering shai chida. Ya. Kha athumwui khokha kasā chi. Nathum shikhuilu ithum Tangkhulnaobing. Ila chili kachungkha tamkhui shikhui kahaina, kha zakshimang shikhui ila chili. Ara hi, ina khararchan hāngra. Ukhrulli, apam katāliva, USA kathāliva, CCTV camera kapan hi, minute 10 wui alungli. CCTV kapan hi, athumva minute 10 wui alungli, mi 10 tukhuiya. Kha Pakistan liva camera kapan hi, minute 10 wui alungli, mi 50 tukhuiya. Kha India wui Manipur li kapan tharan, Tangkhul Ukhrul li kapan tharan, CCTV camera kapan hi, minute second 5 wui alungli, CCTV camera maleisāmana. Ya. Ara, changkha naoshinao akha, avana, lo shokla chieina. Atukanli shoka. Bashi, nashili lo mazanglei chieina. Mazanglei chieina. Ara shok, ali mazanglei da zanghaile ara. Shokhanle, ai bashi nashili lo mazanglei da. Shokhan chieina. Mazanglei chieina. Next shokhanle chieina. Nashili lo mazanglei da ngahān chieina. Mazanglei chieina. Na ara shokhanle ina cartridge eina kapra chieina. Next kashokvali. Bashi nashili cartridge mazanglei chieina. Mazanglei. Thākha lo miao chiste. Ya, achonwui weight kayā lei chieina, matamnaola weight kayā lei chieina. Weight chi phenglaga ni. 19982 chieina. Kashunai da, nurse pa chieina. Hai, achonwui phone number bom ning de. No weight bom. Phone number katāwui ning lei ya. 1992 si da bai da. Weight chi chungnai da. Nurse pa bom ga da chieina. Ai phone number bom ning de. Chieina ra, weight chi theikhuilākra da. Time's up. Maringphāthula. Nana maringphātheithumai dei. Hikathāna hi. Tangkhulnao khaman mangavāthura. Kathāosi khala da phaning kasā atamli, ithumwuili ningkashi hi maphongshok kha masākapai chi arui phongshok haorali. Tangkhul hi akashida manase da khararnaobingna kathāosi khala ithumna katom mika da ithumli kasatmiya. Chieina hiva ringphānāya, nathumna katom mikha ithumna groundwork ot sālaga, hikathā program hi singlāksa cho da khararnaobing chili ithumna ngasankhuilaga, khararnaobingna katom milaga aja hithāda ithum kazipda khaleina. Khararnaobing chiwui amingla hāngshokmingailāka, athumna hithāda ngachonmi kajila hāngmingailāka kha, chi mahāngluika, maramva hikathā program success kasā chili khanukli katom khami mi kaji chi thāda ngathum kahai lei, chieina chi mahāngmika. Aja ithumna hithāda rungda khalei hi contestant bingwui vang ithumna hiyākha mira da donor sākashap mi khaleiwui vang rungkhamina. Ithumna hithāda event organizer leiya chila ithumli lan maleithuda hikathā marungrarmana, kha khararnaobing china ithumna prize nathum makhananglu 60,000 ina shokmihaora, ina shokmira da shokmilaga aja hithāda rungda khaleina. Chiwui vang athumwui aming masingsālala kachangkhat ringphāya, ningshiya kaji chi organizing committee wui eina rimeithuida phongshokna. Chieina hithāda organize kasā hili, ithumwui hili parts ayur kachungkha zanghaoda, khi mamei sāni khala da ithumna machukshang machuk katāli, ithumna darkar sāphalung kaji, ithumna hithāda function sāakhava ithumli thanmi khavai host kaji kavao. Chieina khipāli sāngasiksi khala da ithumna yangshang yangtālaga, ithumwui Tangkhul alungli leida khalei ithumwui Miss Worngamla, ana ithumli ngabenglāk eina hithāda program li thanmilaga ringphālākna sāmida khalei chiwui vang ningkashi phongshokda leiya. Chiwui thili, hithāda competition sālala khipāna yangsangmira, yangmi kathei maleiakhava ithum program chi success masāmara. Chieina ithumwuili yangsangmi khavai judge khipāna sāngasaksi khala jiakha Tangkhulli phaolāk eina leida khalei, ngasan kasāli mi kachungli ringphāngasakda khalei, Ojā Pakmi eina Ojā Dominic li sāngasaksa da ithumna anili request sālaga anila mathān thathup e da rāmi chiwui vangna ringphā phongshokda lei. Kala ithumwui hili thāda matak marakli ithumli competition leida lei, thālala Tangkhulli khararnao akha sāda leida khalei, joke sālaga leida khalei, Achon Honsanphi, kala amei Yeshomngam Raleng, nanilala teomeikha platform khuimilu, khanuithotbingli katom sāda da mahot khami chiwui vang anila mathān thup mayāmi chiwui vang ringphāya chi organizing committee na phongshokda lei. Chieina ara ithum hithāda runglaga program haokaphokli ojā nana rāhaophokda rāsomilu, seihā sāmilu da UPC wui associate pastor li kapo chitharan ana mathān thup rālaga program chi haophokmi hithāda rāi. Matailāk kahaiva, hithāda program kasā hili ithumwui chief guest kaji grace sākhami akha maleithuakha, mapung maphāmana jihaoda, khipāli chief guest sāngasaksi khala chi machukshang machuktālaga, ithumwui Ukhrul town hili kahaka akhava sāda khalei ADC chairman li sāngasaksa da ishina machukkhuilaga ali request sā chieina ana mathān thup mayāmiya. Aja a ot khaleiwui vang eina a hili marāzangrarthumana. Chithālala awui colleague Ojā SP Mashunngam, EM ADC Ukhrul ana rānganingkhami chiwui vang kachangkhat ringphāya, ningshi kaji chi wuklung eina phongshokda lei. Chieina wuklung eina phongshok chimang mashapmada ithumna kateokha mingaida lei chief guest li. Chieina arui Ojā Mashunngam nana ishiwui stage hi shong rālaga, ishi Naga Opera na ngarānda khalei gift hi nana leikashiwui gift hi rākhuimilu kaji hi poda lei. Ningshilāk haira Ojā Mashungngamli. Chieina ngasoda athang ina hāngshok kahaibing chili lei. Thāda wuklung eina phongshok kahai chi mashapmada leikashi kateokha pānglan sāngaiya. Chieina host sāmida khalei Miss Worngamla nana stage li akashida pānglan kakhuimilu. Chieina ithumwuili judge sāmida khalei Ojā Pakmi, nanala stage li akashida. Ojā Dominic, nanala stage li pānglan sākhuimilu. Chieina amei Yershongam Raleng, nala stage li pānglan kasā khuimilu. Chieina ithumwui achon Honsamphi. Naomeithuida hakmeithuida ningkashi mikhangai, hithāda program sālala yaruina marāzangmiakhava program hi success masāmara, nathumwui khalei lan khuishoklaga, kala atam chigatlaga rāzangmikahai yarui saikora chiwui vang organizing committee na ningkashi phongshokda lei. Ithum khalattana ringphālāk eina kashida yarui vang pāng kaphemisa. Ningshilāk haira. Ningshilāk haira amei Oshimli. Final result va leihaina kha, veteran stand-up comedian bing rāserlaga, athumwui einala kateokha mangnākha maringphāmara, ungkapi chi maringphāmara kaji vang eina athumli hunnakha atam hi mihaoga. Chieina rāzangda khalei hili, ithumli entertain sāki kaji ojā ngarābingna. Chino chi. Hi, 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 hi. Hithāda mami, hino, kakatom ara kata hi tele hi. Chieina ina, arui hiwui issue contestant va, awui yang ngai pa na ba. Awui chili, awui usage chi. Kachangkhat, comedian bingna shikachin mong chi awuili shok chi. Ana, thāda, amluwat kahaina ro. Chieina, arui awui chili, usage chili ana, first chili akha, open, de, chi tui mathākahai di chi, kha awui ningrinna, sāshilāk kahai di rinda lei ko, kha tui chi usage chi open. Yang skirt chi thāda pamnarao chieina open. De, kha open chili mili ithumli khikha, akha ni kuingatok picture sāda lei, visualize sāngasakda lei. Chiwui chili ana ithumna yangngaina mada chieina, yarui hi sā, yangngaina mada chieina chili. Kateokha katamei kha chili khi rāngda chili chikha. Chili open kaji vang, arui next tui pa chi, chili kaji tui chila chi. Chieina arui chili, chiwui chili yangngaina mada chieina khi rāsinglu. Anganam rāsā. Danger sāmakahaina chi. Chieina mi hithāda hum, hum, hum sāra. Ai, khanuithotbingla khikhala hāng chang, chithāda sālaga last li thāda, vāda zang, vāshim chi nai, akhama shimli ungchieina, pat i tui chi masingsa chi phāra kaji regret sāchungkha lei, ya. Chieina, mi akhur pat pat kashok chilila, hum hum ngai mangtarsang ngai. Ai, ojā athumbing vang thāda khararnao shanaobing vang, hāngngai, ningshihaira. Wow. Thank you so much. Ningshi. Well, that completes the first round. Ara finalist phangā kapang kajina, while judges bingna athumwui marks tally sālilakha, we have three performance on the stage. Atam hi mazangkhavai performers bing china atam hi yangmilu. The first one will be the rising star of the Tangkhul, Miss Nimzingla R Shimrayna laa kasā mira. Chiwui kakhaneli dance performance akha leilei, hi hina Miss Asha Pulomna dance rāsāmira. Chieina kakathumli most popular singer arui sāmida khalei Miss Nimshimphi Muivahna laa kakasā mira. So these are series of program for all of you. So ladies and gentlemen, let's make some noise for Miss Nimzingla R Shimray, the rising star of Tangkhul. Congratulations. And the second finalist is the gentleman from Khongkhan village, Mr. Lanmi Zimik. Congratulations. Congratulations. And the third finalist is the veteran comedian from Lamlangkeng, Mr. Chinaoshung. Congratulations. Rāzangkahai athumbing saikorawui mangāli, the fourth finalist hi, Shanali Thengwui eina actor Mr. Kapaksing Longpa. Congratulations. Ara, the fifth one. Well, the fifth one is from Singja village, none other than Mr. Ngashitmi Awungshi. Congratulations, Ngashitmi. Hili nganingda khalei ashi phangāi five finalists li. Let's give a big round of applause for all of them. Yeah, thank you. May leave the stage. Well, now, contestant bingna thei jiakhana, we'll be giving you strictly 5 minutes. 5 minutes, check up 5 minutes, ishili malangmilu. 4 minutes kathāna warning mira, warning mikhalei, please try to wind up. Wind up sākhavai hotnamihaolu, ina time's up kajipa chi masāngaimana chieina. Warning mikhalei, you try to wind up. Okay? Are you ready? Microphone akha darkar sāya, who will bring up the one? Okay, thank you for the guide. Maningmana, help rāsāna, yaruina ashi pāngphemilu. Thank you so much. Ara haophok haosa, kakhane second round, there will be no comment from the judges. Comment maleiluimana. Warning mira, kashap eina tangda contestant bingna wind up sāmihaolu. That's it. Ready? Are you ready or not? Okay. Ladies and gentlemen, let's call upon the first finalist, Mr. Onglengpam Seipainao from Tashar village. Khare, achakum. Achakum. Achakum Imphal eina Ukhrulwui, tilao, khangshik makhaleiwui, tuishotwui, chumra, tina hāngsingai. Apreiva hi, Ngaishi ramwui, ashishimwui eina, squash tāyaora da, Imphal tāhaina. Akharnava, apreiva khalumna, "Ei, matālu, na kala shiphaina, na mazangla i kathā okthuikida, nao khani, vāna nganaora na mazangla," da kapamna. Kha apreiva pānava, "Ta i chi matākhava, nao khanili vāna nganaora, pheisā malei, school la kathā kaora," da, a hi Ngaishi kahaina, Imphal tāhaina, Imphal tāhaina, ara, a hi mangalak tu china pao chacha chahaina akharliva. Da, oh, Imphal chili, Tangkhulnaobingli, chili, bus tā chili check sālaga khalei sāhaowa ko, da meithot tāmihaowa ko, ara akhar iphampaimada, malung kakazāna phone sā, "Hey, ipreiva, na kali zatli khalei?" "Imphalli pamda lei," jiakha vāna. "Hey, bus li tonglala, window li matonglākalu." Jiakha apreivana, "Ei, ei, window li matongla, makhalaga tonglu. Mina lungwui thamla mathamzikvai, makhalaga tonglu yo, mashākhalei, laga seihā sātitlu," dala hāng. Jiakha akharna, lung kazā tamkha apreivana ningpai soina, "Ei, ei, ei," jipam. Ara pastor thāda, tang, Vareshila thāda, ning, thāda, miwui atsapmangli sāsālaga ning khamakhao jarma, thāda ning khamakhao chi. Ara mi akha hi thāda yaruiliva, thāda ot, thāda church li ot tarākha sang, thāda sāmingarum chine. Thāda church li otram ngatha, khikhala yaruina otram ngatha kachu, china ara mibing tongna aliva, oh, awui chang kaji, awui ning kathar chi, oh, awui chi, ngazeng kangaina ara thangkha mei khung changra da, ara khalei sā china list down sā chi, ara hi third li pamsai chi, third li pamsai chi mik tongna, yo, ara pa chi kathā chili ya, ningchākha mazingai chila, ningchākha mazinglaga yaruila ot chākasālaga kathā chili ya da, ali ngahān chi, shai pamlu chi yangsanglu pastor li pamlei chi shite. Mibing, ara shanao eina mayarnaova chi, yaothui vālaga, thāda, Korean tui shingaina jila, kha mashiphalei jila, kathā shiphalei mathei jila. Ara ani yaothui manlaga, shanaova chi Korean tui mating eina matuiphula khangser dai da, "Oppa, phunglo," jiste. Thank you. Ara kakathumali, Nathoi Mangāli, Singjawui eina Mister Ngashitmi Awungshili welcome sākhuise. Aruihon khanuithotbing hi, naoshinaobing, avāva kahāngla manganālākmana. Avāvana cylinder nao, hiri khanao, ara chili vākhamilu chieina da, riknaiye, chotnaiye da complain sāpam. Kha picnic khavāliva, shanao, amei chot, shanaona amei chotnaiye jiakha, 60, 70 kg kāngai ka, phungkhuilāk yongthuiyo. Chi khikhala jile. Kha shanaobingna jiakha, ashāmei ngarāna, khayang mashoklu, ngarāshongliva maphāmana jiya. Ashāmeiva sāshinaiye. Ava, iwui kahāng nungsamne. Ashibana hāngga, ishibava care khuinaiye da hāngva. Tangkhulnao, seihā ara camp khavāli, seihā sāmiya, amei haona kha seihā sāmiyaranu ji. Kharewui ke aruihon reisang athishurda, kuisamla kenchi longna da kyom sāda, seihā sāpaimada amikla, seihā sāsa, atuli sokmi posa, hithākha amik mangmipaila. Kha aruihon khanuithotbing kenchi longwui shiplui kayāng. Ara, preinao, flirt khangarobing, ningkashorlu hi, nathumvang sāzāru ko. Ara preinao hi, flirt ngarolaga, akharna, phāshoklākra da, ningli zanghai. Chieina hi, akhar hi office kāri hai. Office kāri da ara, apreiva chi, kampona sākhimei ka bed li. "Hello, hello," da pamsai chi, akharna zangka. Ipreiva, arui hello eina sāda yāmgui zanglu ko jiste. Ara naona avāli guitar ungpo. Ara naova exam pass sāhaida, ringphānāhaida, "Avā, ili guitar lomilu," da hāngcha. "Ma, nali yorkha honglorda pamli da jida," da hāngngai. Ara, khangachonwui. Ara, beggars nao, khani kathum, shongfali azā phāshā sā jina. Khuonao shaikha, beggar na zathainai da, khuonao shaikum sā jina. Ara, kashangnao hāngrālaga, "Ya, ishi garili kālasei," da hāng chieina, athum chi ringphānao. "Ya, na kathā mi masamphanglākrangai. Mirinli na kathā acham pam masamphanglākrangai," chieina. Hey, driver pa china, ashangpa china, "Hey, maningna, maningna, nang teida makhuimilu. Ishi shimli kho, kasāng sāngli chim shaimilu," jina ji. Ukhrulli shok. Mi akha pida khalei ko, bedroom li chieina, mi akhana ayarli rāngachar kahai. Cha pida leipa china, ngachar leipa chi khipākhala cha. Alungpa chili cha, rāngachar kahai pili horkha, rāngachar sākhala jiste kajina da. Aruihon khanopia rā hi. Ko ara classroom li ojā question, tamnai hithāda pamleikha, ojāna question khangahān. "What is photosynthesis?" ya. Korean nao, Korean film yangnai da. "I'm sorry," jila. "Pianne. Pianne," jida. Ojāpana mavātnai da. "Upanna kok, upanna kok," jiste. Ningshi. Thank you so much. Chili resource person pa china mathālāk tamsei. Ithum education wui ngachailila sex education hi backbone of education da hāngsei. Jibava sex education hi ithum hi mathāda matamsei chieina unwanted pregnancies, unwanted abortion, untimely pregnancies hi leizāra mo. Chieina chi mathālāk tamsei laga sex life hina family wui backbone da tamsei. Chieina yaruina Dirty jokes matam khuimilaga. Chieina, tamsai kahaiwui chili, Women Society bing rāzangser kahai chili athumla, kathāda athumwui family kathāda phasā leila da, yangkhuira da, athumwui sex life, agahar relation kayākha lei, thukda leikhala kaji hi, ngahānkhuira da question raise sāi, chieina, thangkachida asā soi kajibing chi pāng khangkāmilu, eina pāng khangkāi, mandarin mandarin mawui, chipava, mirin phākmei, shuda, ningai lam thāmi kharao, ya. Chieina, nextly, hapta akhali asā shing soi chi khangkāmilu chieina, ningai kateokha zakshimeida, pāng khangkāi, ya. Chieina chiwui next la, kachāng akhali, ava shimān soi chila khangkāmilu chieina, ningai shipuran khangkā soi chi. Chipava, sex life hi mamathākha, relation mamathāmei, mirin mamathāmei. Chieina, resource person pa chi question akha sālu. Zingkum akhali akha shimān soi chipali khangkāmilu chieina, mikpāng khangkālāk chila. Ara last li. Manari. Atam kachāng akhamang chi, kachāng akhali akhamang soi chila shipuran khangkāda. Kha last pali, zingkum akha, akhashili, akhamang khangsopaila, manari man khangkā chila. Chieina resource person paila, thakha kawuida, ali question sāi chila. Na atam kachāng akhamang, kachāng akhali akha shimān khangsopingla, shipuran eina khangkā leikha vangna, kayākha ningai thaole, khiwuivang kayākha ningai thaole chieina. Thangkachi aching yane. Chieina, chiwui society chili vāzanglaga preigaharli hi, society chili vāzanglaga preigaharli hi, mashinmei khar kahaine. Chieina, preigaharli hi khareli task reolāksā chine. Chieina ara preigaharli hina kazeklaga, task hi mangareoluse, playing card hi mangareoluse. Chieina, hapta akhali akha shimān ngareoluse. Chieina, agahar pava hapta akhali mang hi mangareongai da tangao. Apreiva hapta akhali ava shiva Friday chida or Saturday chida vāngareo chilaga, a ungkapi tharan hi, agaharli kapi shekushon kahaila. Chieina, athang kavā ni, agaharli kapi mashekhuilākmara da. Khamongnao chi kasā kashokla pung tharā kalang haida. Shokhuira da. Shokhui kahaili, common room li dress khuitāserlaga, bedroom li, athang eina pida khalei mong eina zangpira da. Khamong eina zanghaida ra. Hui, mong eina, khamongnao sholaga kasā eina zangda. Chithang chi apreiva, agahar hi, mapirang sā. Lairiknaoli shipāla pamsā. Chieina, yangshokla khamongli, apreiva khamong eina zangra thei theiyo. Chieina agahar pa china, matukhai ningka. Yu, tanhar sar kahaila. Agahar maningliva, katonga tanhar kahaila. Chieina ara, anikli yangso, kasāngkha leishilāk eina rarkālaga, apreiva hi, kateokha sārthakmeida lei ithum khangachāna, shanaobing ya, kateokha sārthakmeida, khararhaida, aprei, agahar paina, chiyākha interest maleida, ani relation chi tāmamānda, ani hi, ngateida pammo, sāda ngatei pammo. Chieina ara, agahar paina, zingkum, pheisāla khasingre, zingkum tharāda shen kala mathālāk kahai khuilaga ungpamda. Kha agahar chi atam tharāda, zingkum hangsheni hangshiko kahai sāla. Chieina, ngasopam ani, ngasopam, ngasopamlaga thangkha agahar paina, zingkum hangshiko kahai agahar paina, doctor li vāngahān sāla. Doctor, iwui sakta leire. Ipreiva zingkum tharāda shen akha lei ngarān thālāk kha, ipreiva hi naovaire. Chieina, to naovai kaphāla chi, nawui vang phāngaile. Ai, doctor ina kasaka hāngke. I ali thāda, iwui asāna ningchāngngaida khui maningmane. Kha thāda iwui mi khangayam ya, iwui ning ringkaphāwui vang kakhuina i vāra rarao, zingkum hangshiko kahaida i asāla mangasotluithura, kha a hi naovaire chieina i nali, khiwuivang khala kaji rāngahānra da kharāne, hāng chieina, doctor pa china, oh, phāre, doctor pa china, ina kharāna hāng. Sākharengnao hi, khareli vālaga nao, awui naomei chi, malailaga sātin singda thuikahai. Laga, kachangchangda khareli vā chieina chaowa khalei sā chi. Chieina ana naomei malai theida sātin china ringringlaga, tang! Sā chieina, chao chi kachangchangda phida hai. Na kathāda phaningra khala, da, awo pali khangahānlo doctor pana. Chieina awo pana phaning phaninglaga. To doctor mi kateina kapkahai. Doctor pa china, chidala chi, nawui chili mi kateina kapkahai. Kapta hai. Chieina ara, rarhailaga agahar pai zingkum shākhalang kathāda zingkum 90 plus eina thikahaina. Ara, pheisā leihaokida, apreiva hiva, TV yang, zāsang, TV yang, zāsang, pi chieina ara thaorāhaila. Thaotun kahai sāhaila chieina ara, a hi thāda BP kathā check sāra da district hospital tāda. Tā chieina, chiwui nurse. Sāra kahai competition hiwui Chiwui sāman hi yaokhavai vang ina ajawui chief guest sāmida khalei ADC wui EM sāmida SP Mashun Ngamli apam hili haokāngai lei, sir na apam hili kāmilu. Final atamna, chieina stage li kāngasakserngaiya. Matailāk eina ishiwui judge khaninala kāmilu khanaowa sāda. Khayuiya pa chili congratulate sākhuisa. Athang hāngkahai thāda, rāzangkahai katongali sāman kateoteo mangla milaga chihora kaji chi arui atam hi rākahaina. Rāzanghaiya contestant consolation prize hi khani leidalei. Chieina consolation prize ina hokakā atam tharan mathān tutum kālaga organizing committee na nathumli sāman mikhangai hi kākhuimilu, ningshinara. Khare sāda Alang village wui eina Mr. Woiso Shirona kāmilu. Yarui saikora pāng kaphemisersa. Kakhane sāda Taluiwui eina Ojā M Rumasona kāmilu, ningshinara. Ani khanina samphangda khalei hi rupees 1000 each na. Finalist phangā khaleina, chili first, second, third khuishokakha finalist khani leida khaleina. Ani khanili organizing committee na a cash prize of rupees 1500 mingailei. Ani khani chiva. Ladies and gentlemen, the two finalists are Mr. Ngashitmi Awungshi from Singjang. Kala, kakhaneli Mr. Unglengpam Seipaina from Tashar. Nganilāk kahai khanina, class 10 tamda khalei khanina, nani khanina mathāhailākla, naniwui profession hi sāvāphālu kaji chi wishes mingaidalei. Now, ara, kathumbing hiva paisa tangkhuiung phungki sāhaina. Maramva third na 10,000, second na 20,000, and the first will bag rupees 30,000. That's a big amount ne. Well, the first Tangkhul jokes competition, second runner-up goes to Mr. Lanmi Zimik from Kongkan village. Congratulations. Second runner-up. Congratulations. Ara, leida khalei khani china stage li kānganingmihaolu. Yes. Leida khalei khani portion holders khanina, ani hi akhana first, akhana second kajina. I sāngai kahaina ani khani. Khipāna khuimara? Okay. Ina firstly, first kathā winner pa chi hānghaoga. Alright. Guys, the first Tangkhul Jokes Competition wui winner trophy championship samphangda khalei hi Mr. Kapang Singh from Singngat. Alright, congratulations, Kapang Singh. China kahāngva second hi Lamlangkeng wui Ojā Chinaochungna tāhaina. Ojā Chinaochungna pamli rālaga second, first runners up wui prize hi rākhuimilu. Wow, what a night. Ngayākhali 20,000, 30,000 tangkhuida khalei. Mapaimana. Wow. Kapang Singhli akha shiyarna pāng kaphemiserlu. Congratulations, Kapang Singh. Come and receive your 30,000 rupees. Okay. China aja ngayā hi, kha seihā sālu poke, seihā sālu kupsangsa. Amei Dominic-na closing prayer hi sāmihaoranu. Jo, hunakha seihā sāsa. Ithumwui kasā kapaili yangmida khalei Sākha Varivara. Aja Naga Varena Tangkhul Vijaynaowui ngalei hili, talented sālāk kahai hili, support sāra da ninghaklāk eina organize sākhami vang, Avā Varivara, Nawui makhavāta sokhami chi athum ithumli tāshungmilu. Kala hili